Clwb Gwawr Llanddaniel. Yn ôl yn 2019, cyn bod geiriau fel pandemig, hunan ynysu a coronafeirws mor gyfarwydd i ni gyd, daeth criw o ferched at ei gilydd yn yr efail Llanddaniel fab ar Ynys Môn, ar gyfer noson pwdin a Prosecco. 2 ar 15 o ferched a oedd yn awyddus i gael cyfle i gymdeithasu gyda merched eraill yn ei hardal leol. Dyma oedd y tro cyntaf i ni gyfarfod fel criw, a rydyn ni'n falch iawn o allu dweud bod y clwb wedi mynd o nerth i nerth ers hynny. Roedd Lisa Kelly Roberts, arweinydd ein clwb, wedi bod yn awyddus i greu cyfleoedd i ferched gymdeithasu yn ardal Llanddaniel fab a'r cyffiniau ers tro. Roedd hi wedi synnu fod cymaint o ferched yn dioddef o unigrwydd a'r diffyg cyfleoedd oedd yno i gymdeithasu, ar wahân i grwpiau mamau newydd neu grwpiau ar gyfer merched hŷn, fel merched y Wawr. Ar ôl cysylltu gyda swyddogion clybiau gwawr, trefnwyd ein cyfarfod cyntaf. Roeddem yn falch iawn o weld cymaint o ferched yno, ac roedd hyn yn cadarnhau'r angen am glwb i ferched yn yr ardal leol. Rwan, roedd angen mynd ati i lunio'r rhaglen ar gyfer y flwyddyn. O'r cychwyn cyntaf, ein bwriad oedd rhoi cyfleoedd newydd a gwahanol i'n haelodau a sicrhau bod hynny trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae cynnig amrywiaeth o weithgareddau Cymraeg gwreiddiol ar ein rhaglen yn bwysig iawn i ni. Yn ystod y flwyddyn gyntaf honno, mi gawson ni greu torch nadolig, blasu diodydd cwmni siroholig, sef cwmni sy'n cynhyrchu diodydd dialcohol, a chymryd rhan mewn sesiwn pilates, cyn bod yn rhaid ni roi'r gorau iddi'n fuan oherwydd Covid. I ni gynnal ambell weithgaredd ar-lein yn ystod y cyfnod hwnnw, mi oedd hi'n amlwg nad oedd hynny cystal y chyfarfod wyneb yn wyneb. Roedd ein haelodau eisiau paned a sgwrs a gweld pobl eraill. Erbyn mis Medi 2021, mi oedden ni nôl i gyfarfod yn y Cnawd yn yr efail. Yn ystod 2021 i 2022, fe ddaru ni fel trefnwyr dysgu llawer am y math o nosweithiau oedd yn apelio at ein haelodau ni. Roedd rhai misoedd yn brysurach na'i gilydd. 1 mis, dim ond 2 arall oedd wedi ymuno efo Lisa a finnau, ond mi ddaru ni ddyfal parhau a gwneud mwy o weithgareddau tebyg i'r rhai oedd wedi bod yn boblogaidd. Ffocws mawr i ni yw lles merched, a rydym yn gobeithio datblygu mwy ar hyn yn y dyfodol. Ar hyn o bryd rydym yn cynnig sesiynau ioga rheolaidd drwy gyfrwng y Gymraeg gyda Lisa Mereryd. Rydym hefyd wedi trefnu trochfa sain neu gong bath a sesiwn creu mandala a oedd yn datblygu sgiliau meddwlgarwch ein haelodau. Mae sawl un o'n haelodau wedi nodi bod gweithgareddau Clwb Gwawr wedi bod yn fuddiol ar gyfer eu lles a'u iechyd meddwl, ac mae hyn yn ein hannog ni fel trefnwyr i ddal ati i gynnig y cyfleoedd yma i'r aelodau. Eto eleni mae niferoedd eu haelodau wedi tyfu gyda 42 wedi ymuno hyd yn hyn, a sawl un wedi bod yn driw ers y cyfarfod cyntaf hwnnw yn ôl yn Hydref 2019. Yn barod rydym wedi cael noson gyda'r swynwraig Mara Starling a noson hwyliog yn cwblhau un o bosau dianc jengid, ac mae llawer o weithgareddau eraill i edrych ymlaen atynt. Rydym yn aml yn gofyn am adborth ar ein sesiynau mwyn sicrhau fod pawb yn mwynhau ac yn gweld gwerth yn yr hyn sy'n cael ei gynnig gan y clwb. Mae hyn yn help mawr i ni wrth ni'n dati lunio'r rhaglenni bob blwyddyn. Blwyddyn nesaf, fe fyddwn nhw'n dathlu yn pen blwydd yn 5 oed. Rydyn yn falch iawn o'r profiadau mae ein haelodau wedi eu cael drwy Clwb Gwawr, a'i bod wedi cael y cyfle i gymdeithasu yn lleol drwy'r Gymraeg. Mae sawl un wedi dod drwy ddrysau'r efail ar eu pennau hunain ac erbyn hyn wedi ffurfio cyfeillgarwch oes. Ac i orffen,
Llongyfarchiadau i Sara Elin sy'n aelod o Glwb Gwawr Llanddaniel a'r ennill gwobr Hywel dda am ei chyfrol The Growth of Law in Medieval Wales.